Quedamos todavía un chingo de gente. Me trajo a cambiarle. Voy a dejar que tome confianza. Y ahorita a ver si lo podemos chingar. ¿Qué la puta que te parió? Botcito de mierda. ¿Cómo es posible que los pinches botcitos estén aquí? Ok, se va a poner más en la puntita. ¡Buenísima!